Abo chini khub active se tongmani. Oro de ba? Current light de tong. Wngkha bwle. 2-3 bosor kai tongkha, amna hai phano yang yang thang tongo, phai tongkha, tai khibi. Yang yang thango. Oh, bohogo chakha. Tamo aswk sai manliya. Bini o bohok wngdu ha? Bohogo chakha tongo na? Abo somphai bro kabo. Choro kisa basi ridi hine kabo, miyawa. Aswk ma hai khlai kisa aswk da mana? Maya da? Number. Bithi tongo, bithi tongo bwle. Doctor no phunugwi chari kha bithi. Siya. Narwkna siliya doctor o. Tangwi. Oro wngkha ta Kamalpur da. Khulai koi din tong kha ba? Khulai o narwkna siliya. Tam hinla? Sori thik kwrwi kha, nono tao saline rikha, sori nini thwi patlai thanai. Acha, jai hok, aboni kono kok ya. Doctor no nwng jodi naidana muchung khai, nwng Agartala phai phai di, ingko, ingko, Khumulwngo. Thik ase, ar dorkhasto kaisa rohordi, ang bail khlai, salai ano chini dol. Abo taratari wng. Abo apni bebostha ma khlai. Ang nwng jebo tongnai bole, office o. Kisa dakti no ma tongnai. Thik ase to. Bor thang ya phire, bor. Abono rwta. Oke, ini account number ridi. To tongno kagoj tangni thani. Yes, kobita ta. Ha? Xerox kwrwi. Khe nwng khana bebosta. Sir, tini tamoni bagwi oro phaiwi nwng naiphikha? Obo West Lambu Gausabha, Rupa Kanya khub serious condition naikha. Bo mai mui chai maya, ebong bachai bo maya, ekdom ramwi thangsukha. Mane bini tabuk bohogo belai problem, o bohokni problem hwnwi, bono ang naikha. Hinkhe ja pare ang to bono kisa chubai kwlangkha, hai phano ang bono jodi, bo jodi Khumulwng hospital o thang ang khai ang nainai, chini ADC government ni hoite bono tei kisa chubai rwmano, aboni bagwi ang bebosta khainai, ang bongno document sankha, document jodi rikhai, ang ADC government ni, chini tribal welfare montri no request khaiwi bono ja chubai mano, ebong hospital o doctor rokno bo ang salai rinai, aswkno kok. Ebong bono bini je obosta o nok nukmani, taklaini chini jodi nok jodi kubui no phaikha hwnkhe, January digi nok sanction wngkhe bono kaisa nok rinani bagwi ang o Gausabhani chairman no request khainai ebong sub zonal officer no ang ebong sub zonal chairman ebong officer no request khainai bongno kaisa nok rinani hwnwi. Hambai.